Nah, itu suara TV guys. Ini Bluetooth. Nah, suaranya optik. Nah, penerima HDMI. Hai guys, kembali lagi di channel ini. Kali ini saya mau unboxing, maksud saya review guys. Review ini yang ada di dalam ini. Ini adalah soundbar. Sebenarnya saya mau unboxing, tapi ini sudah saya buka boxnya. Boxnya ini guys. Nah, ini soundbar dari JBL. Nah, ini JBL Harman Bluetooth HDMI Dolby Audio. Soalnya ini sudah saya unboxing dari tokonya ya guys, jadi saya nggak bisa unboxing lagi di video ini. Nah, ini boxnya. Seri tipenya ini bar 2.0 all-in-one. Bentuknya kayak gitu. Nah, ini seri tipenya bar 2.0 all-in-one. Cuman kayak gitu aja boxnya. Isi paketnya sebenarnya sudah saya cek, tapi saya mau buka di video ini. Nah, ada remote, ada banyak kabel. Pertama, kabel colokan dari Indonesia ini yang biasa. Panjangnya, wah ini lumayan panjang nih guys, sekitar 1 meteran nih. Satu, dan ini wow, ada 2 yang sebenarnya guys. Ini yang model bagus banget nih. Ini yang model biasa, dan ini yang model apa ini, keren banget nih. Sama lubangnya juga sama ini. Lubang colokan kayak gini, lubang 8. Terus yang model kayak gini, colokan Chinese, lubangnya juga sama kayak gini. Baru dikasih lagi yang kayak gini, yang biasa tadi kayak gitu tadi. Ini semua panjangnya sama semua gitu. Ini dikasih apa ini? Dikasih mur, share. Ini mur buat bracket ya guys. Bracketnya ini. Bracketnya ada 2 bracketnya. Dan dikasih baterai. Dikasih baterai. Saya mau pasang dulu ini baterainya. Baterai dari Mitsubishi mobil. Remote-nya keren banget, simple, minimalis. Wow,
keren. Terus ada HDMI, nggak usah saya buka ini guys, soalnya saya sudah banyak punya HDMI yang panjang. Terus ini mono sudah, sama kartu garansi udah, tidak ada power lagi. Saya singkirin dulu. Nah, langsung aja ini. Nanti ini baru saya coba pakai Bluetooth ya guys, belum saya coba pakai kabel semua. Nah, ini guys soundbarnya. Di sini sebenarnya ini ada penutup ini guys, penutup ini. Nah, ini ada lubang buat angin, buat subwoofernya. Nah, ini guys, ini adalah lubang buat bracket ini, mur buat bracket ini. Terus di sini ada HDMI out. HDMI outnya harus di TV juga ARC ya guys. Di TV LED ARC dan HDMI out ini ARC. Jadi suaranya bisa digital. Sama ini USB purpose only. Gunanya untuk apa? Saya ini belum coba ini yang ini. Sama ini optical audio. Sama colokan power. Di sini tertera ada Dolby Audio HDMI. Di atas ada tulisan JBL sama tombol manual on off, volume, sama ini buat pindah audio seperti mau HDMI atau optical audio. Di depan ini bahannya bagus banget nih, keren, kecil. Di belakang ini ya cuman kayak gini, ada bantalan kaki buat kaki nih. Keren. Saya penasaran ini yang belum saya coba ini USB nya. Bentar, kita tes dulu atau kita nyalain dulu ini guys. Soundbarnya. Nah, kita nyalain dulu ini guys. Nah, itu nyala, ada LED nya ini buat volume. Sudah siap nih USB. Ini fungsinya atau langsung plug and play atau gimana? Wow, beneran guys, langsung plug and play.
Nah, ini guys, sudah saya pasang bracket. Nanti saya akan coba suaranya ini kualitasnya kayak apa. Ini saya mau masukin power adapternya. Nah, sudah terpasang. Nah, itu Bluetooth nyala. Saya mau koneksikan ke smart TV nih guys. Nah, itu guys, sudah terdeteksi JBL bar 2.0. Nah, sudah terdengar. Nah, ini pakai Bluetooth, yang tadi sudah pakai USB ya guys. Nah, ini suaranya kualitasnya. Bassnya mantap, tapi tidak terlalu ngebass banget, soalnya ini soundbar, jadi kejernihannya yang ditonjolkan. Keren ya. Pakai Bluetooth, yang tadi USB MP3 sudah saya coba, tinggal kita coba pakai optical audio atau kabel optik. Keren banget remote-nya. Nah, sekarang ini sudah nyala. Ini dari TV nih guys. Harus di sana harus dipasang optical audio juga atau kabel optik dari TV ini. Nah, ini sudah nyala, berarti ini sudah terpasang di sini, di TV ini. Kita coba. Pause dulu. Nah, ini nyala lasernya, kabel optik. Nah, sudah terpasang. Nah, kita ganti optical keluaran atau keluar audionya optical atau optik audio. Nah, ini suara optik speaker TV. Nah, kalau speaker TV kayak gini, kita coba tes. Nah, itu suara TV guys, bukan keluar dari suara soundbar ini. Tuh. Nah, speaker TV. Kita ganti suaranya. Ini Bluetooth. Nah, oh ya guys, saya lupa. Ini remote-nya belum saya pindah ke TV, jadi suara masih Bluetooth ya guys. Cara pindahnya tombol ini, tombol TV. Ini Bluetooth, ini TV. Nah, itu LED indikatornya berarti udah suara TV. Kita coba. Nah, itu optical audio, keren banget suaranya. Lebih jernih pakai optical ya guys dibanding pakai Bluetooth. Nah, itu mantap banget. Tuh lihat, dari optik, keluarannya optik, bukan dari speaker TV atau Bluetooth.
soalnya lebih bassnya kelihatan mantap pokoknya guys. Nah sekarang pakai kabel HDMI, di sana harus tertancap di TV LED yang AR atau ARC seperti ini contohnya guys. Nah seperti ini contohnya, saya mau colokin ke HDMI out audio. Jadi ini sudah tadi Bluetooth sudah, optical sudah, tinggal HDMI. Kita cek dulu. Nah itu sudah penerima HDMI out. Ini keluar audionya, tidak lagi pakai optical tapi pakai HDMI. Uniknya kalau pakai HDMI kita tinggal volumenya tinggal diatur pakai remote. Kita coba. Nah itu lihat, nah penerima HDMI. Jadi ini pakai kabel HDMI ya guys, keluaran dari TV ini. Nah itu tadi guys video saya kali ini tentang review sebuah sound atau soundbar dari JBL, seri atau tipenya bar 230 all-in-one. Ini dari JBL ya guys, keren banget. Ini menurut saya suaranya keren banget, memuaskan banget. Buat nonton film juga oke, buat dengerin musik juga oke. Bisa pakai yang varian pakai kabel optical audio, HDMI, atau pakai USB. Semuanya cocok banget atau keren banget. Next time kita ketemu lagi di video berikutnya, unboxing, review, tutorial di channel ini. Jangan lupa like, share, and subscribe. Oke guys, thank you.